السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونؤمن به ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. Amma ba'd, ulemekizeka mu Allah tabaraka wa taala, timuyamika Allah subhanahu wa taala ndikufulla zabuli mtume Muhammadin sallallahu taala alayhi wasallam. Allah subhanahu wa taala akuyamkula Qur'ani, bismillahir rahmanir rahim. Kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nari wa udkhilal jannata faqad faz wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Sadaqallahul azim. Allah tabaraka wa taala akutifotokozera mu Qur'ani yolemekizeka kuti ndithudi chamoyo china chili chonse chizala wa imfa, ndipo amene angapulumutsidwe kuchokera ku moto ndikulowesedwa ku janna, amene ndithudi wapambana. Wamal hayatud dunya illa mata'ul ghururi. Umoyo wa dziko lapansi siuli kanthu kena kalikonse. Umoyo wa dziko lapansi mulibe phindu lina lililonse kupatula kuti ndikutayisa nthawi, kunamizana ndi kutibusisa chabe. Achali ndi chuma ine ndilibe, au ali ndi ana ine ndilibe, au ali ndi azinzawo ine ndilibe, ndi nkhani za umoyo wa dziko lapansi zimenezo. Koma umoyo umene ndi wabwino ndi umoyo umene maswahaba antubiki Muhammadin sallallahu ta'ala alayhi wasallam adawufotokoza mu nthawi imene iwo ankakumba ngalande kuziteteza ku adani amene ankabwera ku Madina kufuna kuwamenya. Maswahaba radiyallahu ta'ala anhum iwo poyankhula ankanena kuti Allahumma la aisha illa aishul akhirah, ndithudi o Allah azza wa jalla kulibe umoyo umene ndi wopambana kuposa umoyo umene uli mkudza, kulibe umoyo umene ndi wabwino kuposa umoyo wa kujanna kumene anthu azikakhala ndi mtumiki Muhammadin sallallahu ta'ala alayhi wasallam, kumene kulibe kulipira mabiru, kumene kulibe maudani, kumene kulibe matenda, kumene kulibe imfa. Allahumma la aisha illa aisha al-akhirah. O Allah, kulibe umoyo wina wabwino kupatula umoyo wa ku akhira. Farhamil answara wal muhajira. O Allah azza wa jalla apangire ndi chisoni anthu aku Madina amene adamulandira mtumiki Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ndi maswahaba ake, masomo apangire chisoni anthu amene adasamuka ndi mtumiki Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kuchoka ku Makka kupita ku Madina. Ndiye pointi yathu ndiyoina kuti umoyo umene tili kuyenda lero lino ndi umoyo umene wopanda pake, umoyo umene ulibe value. Mtumiki wathu Muhammadin sallallahu ta'ala alayhi wasallam kuyankhula kwake iye adafotokoza kuti ad-dunya mal'una wa mal'unatun ma fiha. Dziko lapansi ndilotembereredwa, komanso zonse zimene zili mu dziko lapansizo ndizotembereredwa kupatula zimene anthu amagwiritsa ntchito pomkumbukira Allahu tabaraka wa taala. Mukafuna kuziwa zimene zozo ndi pajama nina kufuna muzimuyang'ana kuanzuri liman malaka dunya bi ajmaiha, uzimuyang'ana munthu amene Allahu tabaraka wa taala wampasa chuma chokwanira, uzimuyang'ana munthu amene Allahu tabaraka wa taala wampasa ana okwanira, uzimuona munthu amene Allahu tabaraka wa taala wampasa mtendere wina uliwonse wa dziko lapansi. Umuyang'ana tsiku limene akukayikidwa m'manda mwake, arraha minha bighairi alqutun walkafan, arraha minha, alipo amene amachoka pa dziko lapansi panopa kutenga katundu wina, kumatenga golide, ndalama, kumatenga zinthu zina zodula kupatula kutenga sanda imene amamveka anthu kamukirira nayo m'manda. Zimenezo ndi zimene zimaonesa kuti dziko lapansi ndi dziko la chabechabe. Futike Allahu tabaraka wa taala iye adafotokoza kunena kuti no ndithudi ma indakum yanfadu, zimene inu takupasani pa dziko lapansi zimatha, wa ma inda Allahi baqi, koma zimene zili ndi Allahu tabaraka wa taala zamuyaya. Aulemekezeka mwa Allahu tabaraka wa taala, tiyeni tibwerere kwa Allahu subhanahu wa taala, tiyeni tikumbukire kuti pa dziko lapansi pamene tili pano Allahu tabaraka wa taala sanatilenge kuti tikhala pano mpaka namuyaya. Mtumiki wathu Muhammadin sallallahu ta'ala alayhi wasallam adatilimbikisa kunena kuti kuntu na haituku man ziyaratil quburi, kale tinakulesani kuyendera manda, fazuruha, panopa muzipita kumanda muzikaenda, chifukwa kati ndi amamiliyoni kumanda sopakona amamiliyoni. Iniyo ngati ndiosauka basi kumanda sokuli anthu osauka, iniyo ngati ndiophunzira kwambiri kumanda sokuli anthu ophunzira kwambiri, inu ngati ndi andale zochuluka mumaziwa ndale bwino kwambiri
mupite kumanda mukapeza andali oziwa ndali kuposa inuyo. Kuli example ine iliyonse yanthu amene akupezeka pa dziko lapansi, fa innaha tudhakkirukumul mauta wal akhirah. Chifukwa kuyendera manda kumakukumbusani kuti tsiku lina dziko lapansi muzalisiya. Kuyendera manda kumakukumbusani kuti Allahu tabaraka wa taala sadatilenge kuti tizingokhala pa dziko lapansi. Allahu tabaraka wa taala ali nafe cholinga tsiku lina atitenga. Funso la Allahu tabaraka wa taala mu Qur'ani limekezeka. Bismillahir rahmanir rahim. Allahu tabaraka wa taala akufunsa kunena kuti kodi mukuganiza kunena kuti inuyo khalaqnakum abathan, tinamukulengani popanda pake, wa annakum ilaina la turja'un, komanso kuti inu kwa ife simuzabwerera. Kwa Allahu tabaraka wa taala ndikubwerera. Timpemphe Allahu subhanahu wa taala tawfiq. Allahu tabaraka wa taala atipase kutekera kukhala ndi istiqama kukazikika pa dini yake ndi kugwira ntchito zimene zimamusangalatsa. Jazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi